Hami Pandita Firdaus Hutasoit, Dainang Pangitubu boru Manalu. Oh. Molo pardijabu boru Sidioran dope, Amang. Bah. Oh, i do te. Jadi, saya lahir di Parsoburan tahun 89, 1989. Oh, sekarang tugas di Denpasar, di HKBP Denpasar sebagai pendeta fungsional. Oh. Sudah menerima tahbisan sejak tahun 2016, tahbisan pendeta. Oh. Jadi, saya lahir di Parsoburan tahun 1969. Ada yang unik tentang nyanyian. Di sana saya sudah gemar nyanyi juga, sudah suka nyanyi. Tapi ada yang unik di sana. Parsoburan itu sangat tertinggal dulu zaman itu. Listrik sudah ada, televisi belum. Jadi pergaulannya kira-kira masih di situ-situ aja. Ada yang unik. Saya suka nyanyi, kadang-kadang mau nyanyiin buku ende yang, ya, bagaimana anak kecil waktu itu. Saya di sana sampai umur 8 tahun, nyanyi buku ende itu tokka, inna natua-tua i. Molo, misalna molo niendehon, oh, tokka, ende ni na monding do i, ninna rupani. Jadi molo niendehon adong buku ende na somalna ipake laho pangapulion, ima tor imuruki natua-tua rupani. Tokka, ende ni na monding do i, ninna rupani. Jadi, pinda ma hami hira tahun 98 tu Medan, ndang hea be, ndang adong be sama sekali sentuhan tu buku ende, asing ni molo marminggu, rupani di HKBP jarang do, songon na tadokkon nangkin, nga di Medan nara i nunga adong minggu pagi, minggu siang, minggu siang somalna angka buku ende, minggu pagi angka naposo bulung rupani songon i. Jadi memang kontak tu buku ende dari mulai zaman ni hami tahun 98 i, nunga hurang, di sikola minggu pe nunga moru diendehon rupani angka ende ni buku ende. Mulai ma masuk tu STT tahun 2007, mulai ma muse adong agak singgungan tu buku ende, jala dung marhobas ma muse pelayanan pertama nami di HKBP Janji Matogu Porsea. Nah, disi ma muse terulang kembali ma muse ende, kenangan-kenangan si nangkiningan i, si tingki sietehon i. Asal niendehon ende na lungun, ende sasintongna molo di buku ende ima nangkin amang kan di ende pangapulion. I do masuk angka ende nangkiningan i. Alai, boasa ende, tokka, ninna rupani. Ya, muse do di Pearaja, tingki mangangkat keyboard ma hami dohot guru hurianta, guru hurianta disi tong do saumuran nami, naposo dope. Di tingki huangkat hami buti, hugotong hami ma keyboard on, huhut marende. Endena tingki i, holong do roha ni Debata. Jadi pas ma maulus sahalak natua-tua, ai aha do endemuna i, ninna rupani. Jadi, dimuruki ma rupani hami tingki i, dimuruki natua-tua i. Jadi adong sada konsep na salah menurut hami, jala gabe puzzle do on, gabe puzzle na pinasada rupani. Ndang terjadi berentetan, dung pe masuk tu pengcoveran buku ende on, gabe tergabung ma sude puzzle-puzzle i. Jadi, ima nangkin, isi ni lirik ni Holong do Roha ni Debatangku sangat-sangat jauh dari prosesi kematian sebenarnya. Alai tanda ni ima, alai somalna tabaen di liturgita di HKBP, ima ende dung sae ibadah di bagas rupani, manutup batang, dung i laho mambuat tu pudian bangke ni sasahalak rupani na monding, ima endena Holong do Roha. Jadi adong kesan piga-piga ende ni buku ende gabe ima nangkin dilengketkan dengan kata ende ni na mate, ende ni na monding. Jadi tokka diendehon di luar ni situasi i. Nah, sian i ma, angka amang, mulai ma tingki i pas lomo rohangku mambege buku ende Pos ma Ho Rohangku. Pos ma Ho Rohangku di Debata. Jadi mansai tabo situtu lirikna, dapot tu muse tingki i adong aransemen di vokalna na menurut hami sandiri tabo endehononton, i do ende nami na parjolo. Jadi hea ma dibege si Heri huendehon, Heri Hutauruk. Heri Hutauruk on na pasobulungta di HKBP Balige, tingki hami hea marhobas di HKBP Balige tong songon calon pandita tingki i. Hea ma ibege ibana, "Amang, ayo kita cover ini," ninna ibana. Dung i, "Ayo," ningku ma rupani tu ibana. Jadi huendehon hami, ternyata godang peminatna. Ternyata godang peminatna. Parjolo sahali hu-upload hami ma di Facebook, marribu hali share tingki i, marribu share, marpuluh ribu view sian i di Facebook. Dung i satu teori sudah patah. Ternyata ende sisongon i ndang ende na tongka siendehononton, ndang ende na monding. Ndang ende na monding ternyata. Justru menguatkan orang-orang. Jala hu-search do tingki na mangkarejoi ende i hami, hulului ma lagu i di bahasa Jermanna di YouTube, Harre meine Seele, molo so sala judul aslina. Harre meine Seele. Di sude YouTube ni halak Jerman na mangendehon lagu i dengan bahasa aslina, semua lagu girang. Dengan tempo girang imana. Lapatanna memang menunjukkan benar-benar kegirangan bahwa terlepas dari beban. Berarti saleleng on hasomalan do na taihuthon di na mangendehon buku ende i. Ala somalna di ende pangapulion, di pas na monding diendehon i gabe ende na tongka ma. Ternyata bisa dibawakan dengan situasi yang lain, ende ni Pos Ma Ho Rohangku, 281 molo so sala. Ternyata bisa diendehon dengan situasi lain. Dan ndang holan na tua-tua. Ternyata angka naposo bulung pe gabe marsiajar lagu i, gabe diboto lagu i. Ternyata banyak, godang dope na so mamboto lagu i, angka amang tingki i. Hurimpu hami memang nunga lagu na umum, alai ternyata baru dengar ninna, itu lagu buku ende gitu. Godang na manungkun antong, itu lagu buku ende, itu ada di buku ende. Gabe dilului jolma ma ala mungkin unik dibege nasida ende. Dung i lanjut ma hami dohot si Heri, ayo gimana lagi lagu, lanjut kita nih ke YouTube gitu. Mulai ma masuk ende na paduahon, Tu Debata Do Pangkirimon. Disi nunga masuk instrumen segala macam dibaen si Heri, masuk gondang, masuk aransemen, masuk ma di YouTube, ternyata masih lebih booming lagi, masih lebih booming lagi. Aransemennya lebih modern. Mulai ma polemik, mulai ma muncul polemik. Boi do buku ende songon i diendehon, mulai ma adong sungkun-sungkun songon i. Nangkin na parjolo problematikana adalah adong ende, buku ende na tertentu diendehon, na holan di pangapulion, ende di na matean, dohot angka na asing. Saonnari, dung booming lagu i nangkin, i dope lagu nami nuaeng na gumodang penontonna, hampir mar 800.000 view di YouTube. Alai tingki i dung piga lagu hu-cover hami termasuk nangkin Tu Debata Do Pangkirimon, muncul ma sungkun-sungkun i. Na boi do buku ende diendehon songon i ninna rupani. Hape saparningotanku, ndang au na parjolo, ndang hami na parjolo dohot si Heri na mangaransemen ende songon i. Adong Victor Hutabarat, misalna Joe Tobing, dohot angka na asing. Walaupun dengan musik-musik style keyboard songon i. Alai molo na aransemen full band, mungkin jarang dope tingki i. Dung i apalagi pake embel-embel na mangendehon pandita. Jadi mulai ma godang polemik tingki i. Jadi dongan nami sada diskusi pada saat i, ima sahalak pandita na paling godang, pandita ni HKBP na paling godang subscriber na saonnari, angka amang inang. Amang Pandita Boho Pardede. Oh, jadi nasida dosen musik di STAKPN Tarutung. Mulai ma tingki i disungkun nasida, baen jo tulisanmu. Boasa alasanmu mambaen aransemen Buku Ende songon i ninna nasida rupani. Ala tu nasida pe godang do melapor ternyata. Angka sintua, angka ruas ni HKBP, na pecinta Buku Ende, melapor tu nasida. Amang pandita, naung boi do saonari Buku Ende diendehon songon na niendehon ni Pandita Hutasoit i, here songon i ma rupani sungkun-sungkun tu amang i. Jadi, disuru nasida mambaen tulisan, alai tingki i hera hurang tertarik dope au mambaen tulisan i di nasida, holan hualusi verbal ma songon i tu amang pandita Boho Pardede. Jadi, nasida ma dongan nami rupani tingki i diskusi dohot dung ro muse Pandita Toho Sinaga tu Pearaja, nasida ma tong, nasida lebih terbuka, amang Pandita Toho Sinaga lebih terbuka ibana tu aransemen ni musik, ala nunga parjolo memang masuk tu dunia parendeon, anggo amang Pandita Toho Sinaga. Nah, sian i ma, angka amang inang, melanjut ma rupani. Jadi ndang pola huida hami, ndang pola piga ternyata na komentar negatif taringot tu karya i, bahkan di ende Hagogoon dohot Apul-apul. Hagogoon dohot Apul-apul tong na hea hu-cover hami disi, i bahkan nunga dao aransemenna, chordna nunga beda. Molo na seharusna imana sian sada, sian kunci sadana, sian C-na misalna, nion molo so sala si Heri mambuat sian onomna, sian A minorna misalna. Alai ndang huingot, annon ma boi ma ra annon dipatorang si Heri. Dan diterima luar biasa, angka amang inang, di kolom-kolom komentar banyak justru apresiasi daripada yang komentar miring, komentar negatif taringot tusi rupani. Alai boi ma annon hita diskusi taringot tusi, angka amang inang. Ternyata boha do angka natua-tua niba dison, angka na, memang HKBP itu mau tidak mau, suka tidak suka, kita dibangun dengan pola peribadahan yang pietis. Jadi holan muncul Buku Ende dengan aransemen na songon on, na songon na hubaen hami dohot si Heri, wajar sasintongna godang pro kontra. Alai hulanjuthon hami ma i sahat tu nuaeng, bahkan adong laguna parpudi, laguna parpudi hu-upload hami, aransemenna nunga tu funk. Funky rupani. Lagu, aransemen funky. Dan masih komentar-komentar positif. Luar biasana tanpa direncanakan hian, tanpa direncanakan hian, rupani gabe memperkenalkan Buku Ende tu godang jolma, termasuk tu kaum nami, kaum milenial, kaum postmodern rupani. Na tadinya menganggap Buku Ende itu kuno, membosankan, dohot angka na asing. Ternyata kalau disajikan dengan seperti ini, gabe godang do, gabe tertarik do nasida mangendehon. Dung olo nasida mangendehon, mambege, mulai ma annon mamparsiajari lirikna i, mulai ma muse mamparsiajari hata Batak dohot angka na asing. Tanpa kami sengaja, ternyata, amang inang, ini tidak direncanakan hian, tidak direncanakan dari awal. Alai sesuai berjalannya waktu, gabe godang ternyata manfaat, terutama tu hami pribadi pe godang. Ya, adong sada na unik, tingki mangkarejoi cover i hami, Buku Ende nomor 434. Tuhan Jesus Bereng Au Dison. Disi dibaen penulisna Z. Oh, on ma salah satuna, angka amang. Adong na rahi mangkritik hami tong taringot tu kenapa diganti lirik, notnya. Ala di na parpudi biasana hami ayat 1, ayat 2 sesuai Buku Ende, ayat 3 nunga di aransemen. Bahkan adong sada ende na au sandiri sala mangendehon notna tingki i, memang gabe mangkonai do tu sude, tu song leader, song leader godang mangihuthon versi nami i hape sala. Kenapa dirusak Buku Ende? Ninna, on ma bahasa na ujutjut hubege hami, hudapot hami rupani. Kenapa dirusak Buku Ende? Nah, tingki mangkarejoi Buku Ende nomor 434 i, Tuhan Jesus Bereng Au Dison, ternyata saya dapat hal baru. Buku Ende telah mengganti not lagu asli.